بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ko ini pinainten may pong tinai kalasahan bisa niya live te miyaan si Eleo kawa puas asar miyaan game ke ini bisan kita mag live bang mamabayain pasabu bang sa inin puas isa pe ngadoan te pahala do pengalipasan te waktu te supaya lepas iene si kahapan. Pege pendogaku miaan iene me tekiteku me vloggers iene siya me mag vlog si me YouTube si me Facebook tawakan antag-antag ni mian agen kawa minuto atau akan kawa oras niya pagwa are me video re magbayuan ine ni ini na pas delay mian pente sweldo amban YouTube atau akan amban Facebook bagi masih si me sweldo atau akan me eddo amban me iyan lagi niya me hininang me register si amban poon sa ili. So magpagawa siya video pabanis supaya miyaan niya si weldore amban YouTube atau akan amban Facebook sinabab amban yene me ads me commercial yene palabad dia lem Facebook te bang petek. So may umat Islam kite miyaan yene me siye mesib atau akan nui pasalan agama pasalan me ke kisah-kisah sing kanabihan pinahalaan kita wa Allah subhanahu wa ta'ala tek kasi law dambuli sobra pe amban pahala teddo we me YouTubers li. So bang kanyaan din siye tuyo manamal megpe gua me video re ine ne beyuan bentuk din niya ne me magprank niya ne me miyaan sampai me megbella niya ne me meguntul motor niya ne sampai me agen sukat gini video re supaya peeka iene mamayaman chile duk eka teddo rin. So way sab kite sinugataan ni Allah Ta'ala magdadakwahin atau akan magPPS7 yene duk pahala hajja manamalan gite hinang we. So amban iyan masih kite sige may isip miyaan bisan agen min duwe di alim de ilew
bang samantara antege esteru may pong tinay kalasahan. Ubus miyaan siyang iminin mabaya ko ngisahan kite bi. Yene pasalan may kanabihan, pasalan may iyan pineturon ni Allah subhanahu wa ta'ala karasulan. Siya ummat jaman tagnaalay. Bangsa inge bentuk hal din, bangsa inge bentuk iyan miyaan azab din, pakaniya-kaniya si waktu siya pakali. So palabay ko ang ban iyan siyang kinisate bin inin. Amban iyan tafsir sin suratu Al-Haqqah. Yine surah Al-Haqqah dan buah amban may surah di alim juz tabarak. Amban iyan binaan kita palabay si panagnaan ayat ubus tambus ta siya si sige isten upama miyaan cumian ni pegge tiya tu ta syubahat si panagnaan ayat inen me kahalan karasulan song kinisate bin inen may pong tinay kalasahan. Menjadi pen Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Quran ni Muhammadiyah fa inni al-haqqatu mal-haqqah wa ma adraka mal-haqqah. Al-haqqah fa inni mana al-haqqah hinan sinin اللو قيامت ما الحاقة إن بين حقهن وما أدراك ما الحاقة duksine بين mga kahan kauhin bang ine teed iene maana al-haqqahin inalenan اللو قيامتين الحاقة sinabab amban yene kalimat haqqat atau akan huqqat mian wa asal ben na teed illew kiyamatin masih paatag dembuli bahangi baya kita rugay. Puasili sinunuan wa Allah Ta'ala ayat nen pene kazzabat Thamud wa 'Adun bil qari'ah fa amma Thamud fa uhliku bit taghiyah وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فأما ثمود بني بين قوما ثمور قوما ثمود yene kauman Nabi Salih fa uhliqu bit taghiyah fa inna kazzaba Thamud wa 'Adun bil qari'ah pinuting pinna wa qauman Thamurin du qauman 'Ad bil qari'ah iyene pinna illaw qiyamatin mananin gishe kahagad wani illaw qiyamat fa amma Thamud bune penne bang kauman Samud iyan kauman Samud kabila Samud kauman Nabi Salih fa uhliku bit taghiyah na tantunen penne bininsana si wa Allah subhanahu wa ta'ala duk ilang sehingga bentuk ilang ini insyaallah explain to pesong-song. Wa amma 'Adun bune penne bang kauman 'Adin yene kauman Nabi Hud
alaihi salam. Fa'uhliku birihin sarsarin atiyah. Bininsana siye we Allah subhanahu wa ta'ala birihin duk baliyu sarsarin makadandu haggutnin atiyah makadandu pedesnin gak niya asi-asi neduk gak niya barakat ne bisan ko ahad-ahad. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyam husuma. Pinitek ka wa Allah subhanahu wa ta'ala sisiye baliw inin sab'a layalin pitun sangim. Wa thamaniyata ayyam duk walu ellew. Mananin pitun sangim duk walu ellew. Husuman ga niya kebekkat ni. Duk makalandu manamal basagnin. Fatara al-qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Puasya pinetekkahan beliau ien tekitenu kauman iene adin sar'a kebengdeyan kemeteyan kemon ka'annahum a'jazu naklin khawiyah ko siya kantang batang kulma keligiran mati kemon. Wishpin Allah Ta'alain fahal tara lahum min baqiyah. Ini niya ketekiteno amban me kauman ien telebbi puas amban pangajab siyale gak niya ban sugsugan de kebut kue itu me pong tinay kalasahan pagsakay siye bininsana wa Allah Ta'alahin gana kue itu kauman duk umat pencindue me kewalaman sinugsug ien si me aien agak si ilebihan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Puasili wajaa Fir'aun. Naniya ni sabtek ka magbos-bos. Wajaa Fir'aun. Puasi tek ka ni Fir'aun. Wa man qablahu. Dukyene dumehlu amban iyali. Wal mu'tafikatu bil khati'ah. Duktek karwi sabiyene me qawman mu'tafikat. Qawman mu'tafikat. Yene me qawman Lut. Yene me qawman mian kasi lela pagkasilela bil khati'ah tek kasi dui sabdok dusere fa asaw rasul kini anden magmaksiat si rasul din rasul rabbihim si rasul Allah subhanahu wa ta'ala rasul Tuhan din fa akhadahum akhdhatar rabiyah idnazab si isa bu Allah subhanahu wa ta'ala idneddo siya dinagtu wa Allah subhanahu wa ta'ala yene pangandagtu makalandok manamal bisanin dok makalandok manamal pendinin. Ubus penne qauman Nabi Nuh isab lamma tagal ma si waktu penne mian buhein ne panasay sampay padagpak ni kerebunan punsak punuhin hawala lembohe yene metek kala saysin pusine binuhin hamallakum fil jariyah binoo kami bil jariyah di atas kapal sampai iligtas kami yene di atas kapal mian kemun magparatsayahin ubus pen Allah Ta'ala linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iyah hininang we kami iyan miyaan me kisainin kemun tadhkiratan tanda pemintangan tanda peisib wa ta'iyaha udhunun wa'iyah duk pe inni tatali atau akan duk takale duk umasik dilem tenge yene me siye miyaan manaliin. Menjadi me pong tinai kalasahan sinuwisiwe we Allah subhanahu wa ta'ala deleb ayat inin panagnaan yene tinagnan no neruk qauman inalinan qauman Samud Qauman Samud. May pong tinai kalasahan
Kauman Samud, miyaan, iyan kauman Nabi Salih, magkulang maglabi. Iyan kauman Nabi Salih, alaihi salam. Kauman Nabi Salih. Sinabot wa Allah subhanahu wa ta'ala kisanin si suratu Hud. Pinebo wa Allah ta'ala si kauman Hud, si kauman Samud, iyan Nabi Salih inin, pegge kauman inin makalandok manamal jahulakanin. Makalandok manamal pagpakaat din. Ben Allah Ta'ala, wa ila Thamud akhahum salihan, qala ya qawmi a'budu Allah ma lakum min ilahin ghayruh, huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha, fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi, inna rabbi qaribun mujib. Si waktu pinebo kauman Salih, si kauman Salih, yene Nabi Salih miyaan, yene kaum Samud. Dinawahan we Salih, yene kauman na miyaan, tuju pagtawhid, tuju Allah subhanahu wa ta'ala. Ine bisyaranin, o kampen me kaumanku, numba kam tuju Allah Ta'ala, ga niya patut penumbahan bi, pegmeryawaan bi, pagtag-ipunan bi, malaingkan, iye dem buwa-buwa, iye Allah bakas me penjeri ka amban bulak. Uwas minasurig kamu ni. Na tantunen teed, mag-istighfar kam si iye, duk megteubat kam si iye, Bennal pe inni Allah Ta'ala hin sangat tepit nenduk, sangat neima sin, iya namiyaan. Dua atewi. Ini sembung may kauman namiyaan. Qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, atanhana an na'buda ma ya'budu aba'una, wa inna lafi syakkim mimma tad'una ilayhi murib. Fa inni Salih, kenyan nung hepin na jaman tagna ase-ase kami hinang kami kew ne kura. Bagi kenyan nin Nabi Salih jaman tagna miyaan dembua amban me pinahadja ri. Dembua amban me lalim akal nin, dembua amban me miyaan lalim panalinin, patut megkokan dialim kauman. So inase-ase ri jaman tagna hinang demiyaan ne kura iene pong tinaire miyaan. May manus bareru. Napagsakay siya dinaawahan we kauman we Nabi Salih, tuju pagtawhid sa Allah subhanahu wa ta'ala, may pong tinaikalasahan, nalain bad trip ni siya. Bintong ni pangatian demiyaan, besewakas pamayam din Nabi Salihin, pinahadja we re, tehinang kinaastilan na were, bisyararin, o Salih, kenyan nun hipjaman tagna, helat-helat kami hinang nakura, helat-helat kami hinang pagkokan. Dehelo amban yan pemisyarano, iyan bisyarano yan. Bahasa pagis no kami numba, amban panumba, iyan siya bakas sinumba wa metetto kami inin. Wa inna na lafi syakkin, bennal ted kami. Dia lempeg dueru si pemohan no kami iyan. Lafi syakkim mimma tad'una ilayhi murib. Dia lempeg dueru, dia lempag syak-syak kami. Iyan si pemohan no kami iyan. Natantunin, pinatampal wa Nabi Salih da'wa na miyaan. Pen Nabi Salih siya, Bennal pangandaawa kuin inin, garuhip niya miyaan teddo ko, lugaro niya pa ko kuamban kaam.
Duk dumando ko kabayaan kun hinang binakura. Sumagua tanda ke concern hadja. Tanda ke geget hadja duk kam gumua iyenemyaan amban kalakuhan biyan atau kan amban laku-laku biyan. Menjadi umat Islam pegge iyenemyaan kauman Nabi Salih inin dembua amban me kauman basagan. Dembua amban me kauman pandai meghinang-hinang iyenemyaan luma inukil amban batu. Pen Allah subhanahu wa ta'ala si ayat ng kepak dalam surat Hijr, walaqad kazzaba ashabul hijri al-mursalin wa atainahum ayatina fakanu anha mu'ridin wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin fa akhadathum as-sayhatu musbihin fama agna anhum ma kanu yaksibun. Kanian kauman Nabi Salih inin pinuting penewe de karasulanin. Kau na bakas syubhat tin pun inalinan karasulan pinuting din pagi bino dembu aru bino ome karasulanin kemun bisan kanian din dembu arasul iene mepetek kasisi. Inurungan si pin Allah subhanahu wa ta'ala we kami ayat tanda supaya siya magkahagad sumagua pinuting hadja we re iene ayat minetekka we Allah subhanahu wa ta'ala miyan. Nahawa iene basagan me ainin fa inne wa kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin. Kenya anden me pong tinai kalasahan. Bang siya baya meghinang luma duman ko me kite inin mian amban kayu bu pinagtukbu-tukbu suwe ilansang puasili sinapewan ubus dinindingan duk me lawanit atau akan me hardiplex atau akan ine-ine ni tinang luma ni puasili mian me tahunan mananahon masiru jajjag iyan luma wakasini nang tebimian me kauman inin siddi paghinang de lumain keniaan den bang niya batu tegiteri amban puno ien ilawangan den duk inukil den supaya hinang de bilik duk hinang de luma amban iyan bisan pengebut pien tahun ngebut ibuhan tahun gay jajjag iyan luma bakas hininang de ininen namayam kam iyan ko ito si al-ula iyan si bihing Tabuk iyan si mian bihing Madina tapit iyan si boundary Saudi ruk Jordan yu pero ubak kas iyan luma hininang de iyan ngebut ko ito bang payaman tebi bang bakas metepihin sa payaman bisi me patta enan de mada inu salih ko itu pegtorisan ne ko itu ilukahan me saudihin iyan bakas me kauman inin me pong tinai kalasahan iyan maksud bisyara Allah subhanahu wa ta'ala wa yanhituna minal jibali buyutan ngukil siya amban puno ganta hinang de petennaan ganta hinang de luma iyan puno ilawangan demian me pong tinai kalasahan subhanallah na mea inin duman basta-basta mea inin aabasagan me pong tinai kalasahan kauman Nabi Salih inin menjadi bisan saili basag din si waktu siya pinetekkahan wa Allah subhanahu wa ta'ala ayat duk mu'jizat yene unta pegge me ainin pegsakay dinaawahan we kauman we Salih alaihi salam ge kemi pen ne kahagad ge kemi pen ne kahagad jikao samantaraan ga niya te pikitenu tanda si kami
Wa bennal ka nabi duk rasul sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kabayaan kemihin, megua keu unta amban lutuk. Duk kami kahagat jikau. So inin challenge din. Punabi Salih alaihi salatu wassalam. Challenge din inin. Na tinugutan miyaan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inurungan Nabi Salih mu'jizat. Sampai dembua elew si pagmata-matahan kauman ni. Ilubak wa Nabi Salih lutukin. Pegsakay kepak. Pegua amban lutuk miyaan. Untain magbaran. Asal unta real teed me pong tinai kalasahan. So, bang payaman tebi untain, koru mengkin pagua. Bang lebeyan meg dagpak antara lelahin duk dende, puasili beteng, puasili nganak. Inin, pegua unta inin me pong tinai kalasahan. Amban delem lutuk, duman amban lebey dende duk lillah, mu'jizat pun Nabi Salih, ganta pinekite wa Allah Ta'alahin. Sime kauman sime kauman Samud, wa bennal nebire miyaan, duman nebi ula-ula, sumagua asal nebi to'o. Manjari may umat Islam, pagsakay sa ili, pagua na untain, nasal ulali si. Ulali si unta iyan miyaan. Tekitere miyaan. Napain Allah subhanahu wa ta'alahin. Qala hadhihi naqatun laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum. Wala tamussuha. Nabi Salih. Wala tamassuha bisu'in fayakhudakum azabu yawmin azim. Pagsakay tekitere ni si untain, pen Nabi Salih, untaian penne, bilang mu'jizat, duk tanda wa bennal, to pinain kun. Sumagua, untalu, bang penne oras waktu penginum ni, nagi kitwi manjari atau akan ge kam manjari nginum. Mungkin kam manjari nginum, bangsa ilew dem buain. So, keniaan nin, untain, iya menginumin upama ilew itu, gana manjari nginum kauman Nabi Salihin. Mungkin siya manjari nginum, iya ni siya sumuhin. So, magganti-ganti iya ni penginum demiyaan, amba duk iya ni unta pinetekka po Nabi Salih miyaan may pong tinaikalasahan. Ubis pen Nabi Salih, narapan pen ne kulebeanon bi unta iyan. Dapi peteyun bi, ada kala sinabab amban pemepetey bi iyan unta iyan me pong tinaikalasahan. Ineddo kamu Allah Ta'ala duk azab makalandu manamal peddesnin. Naman jari, meainin ko ni pininle asal tuwas, ga rupa kali may pong tinaikalasahan. Si waktu magpain Nabi Salih si siye, faqala lahum Rasulullahi, naqatallahi wa suqiyaha, fakadzabuhu, fa'aqaruha, padamdama alaihim rabbuhum bidambihim pasawaha, wala yakhafu uqbaha. Pa inni, kadzabat Samudu bitaqwaha, pinuting pa inni iini kauman Samurin miyaan iini Salih serta magmaksiat siya makalando siya manamal palangka na magpain iini miyaan Nabi Salih si siya naqatullah unta iyan pene unta amban Allah Ta'ala pain
Duk wasuk iya, duk siya pinag-addatan iya oras penginum nila. Kung ano pinain ko miyan, pente pagganti-ganti nila. Fakadzabuhu, pinuting Salih, we kauman nin, faakaruha. Ined dawe re untain may pong tinai kalasahan. Sinumbali, ga niya pag-ang-ang. Yene unta, mu'jizat Nabi Salih miyan. Na pagsakay sumbali ire, nalain Besene siya kas tinunggaan, bang inusya were unta, ino pinetek kawe Allah Ta'ala azabin. Yene ipin Allah Ta'ala hin, fadamdama alaihim rabbuhum bizambihim pasawaha. Inajab siya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sinabab ang bandusir, pinumbali ire unta lay. Pinetekkahan siya Allah Ta'ala azab. Pinetekkahan siya siksa. Wala yakhafu uqbaha, tantunin Allah Ta'ala hindi tinalo yan na niksami kauman li. So si waktu siya pakali may pong tinai kalasahan si kau si da'wa Nabi Salihin. Pagsakay sumbali de iyan untain pen Allah Ta'ala hin si ayat din kepak fa'aqaruha faqala tamatta'u fi darikum 3 ayyamin dhalika wa'dun ghairu makdhub. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Pagsakay sa ili, sumbali untain, pen kauman Nabi Salih, ngagad kampen na telu elew. Pen Nabi Salih ngagad kampin na telu elew. Petin na kam telu elew. Puas telu elew iyan. Sinabab amban pinumbali iyan. Pinetek ka na Allah Ta'ala si kaam azabin. Bubennal iyan ni janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala hin pimetek ka ni azab puas telu elew lay. Dumanted puting. Asal bennal. Falamma jaa amruna. Pegtek ka na sa ili azabin. Najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna. Iligtas we kami Nabi Salih duk yene magparat siya siyehin. Tanda ase amban kami. Amban yene siksa mepetek ka elew. Yene puas telu elew miyaan. Inna rabbaka bennal tuhannun o Muhammad. Iya tamanan mabasagin. Huwal qawiyu al-aziz duk iya tamanan malengkewin. Ine pangazab me kauman miyaan me pong tinai kalasahan. Wa akhadha alladhina zalamu sayhatu. Inazab bi Allah Ta'ala yene me kauman manggimit kulik-kulik miyaan. Yene mangga mapakalepuh Nabi Salih miyaan. Yene me menumbali unta miyaan. Bisayhati. Duk illang. Fi diyarihim si kauman de miyaan. Pagsakay siya inilangan. May pong tinai kalasahan. Matay siya ke manuel lang miyan. Kitano bang sa inge, bang sine mengel langin, pen yene may ahlo tafsir, si Jibril alaihi salatu wassalam. Inazab siya, duk elang, duk suwala ang bandyata langit. Suwala tamanad basag. Sinabab ang ban yene elang suwala mekebelag umagad miyaan. Leglag kemon yene kauman samurin. Si waktu tekelere elang si Jibril miyaan may pong tinai kalasahan. Subhanallah. Pin ko, imagine ko ito nilay. Wal'iyadu billah bang panay binatala ang bankitibi. Besuang kiyo makakain elang pulbasag. Getege es no makale. Mekepet di kokno. Sinabab ang ban elang miyaan matay kemon manusiyain. Na ien pangazab ien ni kauman Nabi Salih inen kauman Samud. Inedlangan siya Jibril alaihi salatu wassalam. Sampai matay siya. Kebengdeyan siya. Ien na elang ang bandyata langit miyaan. May pong tinai kalasahan. Gita imagine.
فأخذ الذين ظلموا الصيحة ineddo inazab me kauman me anduk elang amban dia ta langit pen me sin elangin si Jibril alaihi salatu wassalam mengelangin ka'allam yagnaw fiha sampai mati kemon anyaya miaan kauman samud miaan kok kain tangga si palabe itu tak bolak dunia inin pen Allah ta'alahin ala inna samuda kafaru rabbahum ben nalted kauman samurin pun hininang siya sinaien inedlangan siya we Allah subhanahu wa we Jibril ang bandak Allah subhanahu wa ta'ala sabab pigkupur de ga pakalere sinabirin ala bu'dad li samud tantunin teed azab duktala teed yene me kauman samud lay ang banase Allah subhanahu wa ta'ala nainin me pong tinaik kalasahan Dembuwa amban me kauman inazab wa Allah subhanahu wa ta'ala duk elang. Yene siwala. Sampai mati si kemon. Sinabab amban siwala miyaan. Tanda nin, ga si inazab duk lase, ga si inazab duk baliw, ga si inazab duk miyaan, may ine-ine ni. Sa inazab siya, duk elang, siya rumemetein ga lamod iyene jadjag perihandin. Pegge yu rute kite tengebut kue itu. Yene mada inu salih si al-ula kue itu tu delem Saudi. Yu ne pagpasyalan iyene mian kue itu emea. Pen ke ulama anten dalil we elang pangajab siyehin siya rumemetein sabab elangin ga lamod bubul iyene mian kauman perihandin mian. So inin may pong tinaik kalasahan miaan azab kauman Nabi Salihin yene kauman Samud inidlangan si si Jibril alaihi salatu wassalam sampai mati si kemon. Bupain siya inebentuk miaan kapasag din siya inebentuk ketigas din sampai me puno iloangan batu iloangan supaya hinang de luma pagtaabot siya inazab bi Allah subhanahu wa ta'ala hin ga niya taalab-alab may pong tinaik kalasahan yene may kauman mian leglag kemon pinapatay siya bi Allah subhanahu wa ta'ala hin sinabab amban ga mian pakalere punebi Salih alaihi salatu wassalam. Sige due kauman inazab, yene teshubahat dalam suratu Haqqa, yene kauman Ad. Kauman Ad, may pong tinaik kalasahan, yene pinagnebihan we Nabi Hud, alaihi salatu wassalam. Lemikian, dinakwahan do siya sa buwan Nabi Hud, siya waktu siya pinaturunan Nabi, pen Allah Ta'alahin, wa ila Adin akhahum Hudan, قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتارك آلهتنا an qawlik wa ma nahnu laka bimu'minin in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu' qala inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'um mimma tusyrikun. Pinaturun ni Isab wa Allah Ta'ala dembuwa nabi si dembuwa kauman jahalis migtigas-tigas takabbur yene hap kauman Ad. Pinaturunin nan si inin may pong tinakalasan niya ni Nabi Tabi Hud alaihi salatu wassalam. Dinawahan siya Hud. Ya qawmi o kam qawmanku, u'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Numba kam magtawhid kam tudyo Allah subhanahu wa ta'ala ga pen ni apatut pagtawhiran bi penumbahan bi. Malaingkan iya dembuwa-buwa. In antum illa muftarun. In antum illa muftarun. Gak penne niya lu tegite kusikam. Malengkan kaam.
mian mag-iftira aja, magmaksiat, magsyirik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qawmi la as'alukum alayhi ajra. O kami kaumanku, da'wa ko inin, pemoo ko ka ang magtawhid tuju Allah ta'ala inin, gahip niya pa ako ko amban ka ang bisan business, bisan ine gadji ga niya pa ako ko si kaam. Ga niya pa ako ko si kaam, hinang bi kinakura, urungan bi kuluma, urungan bi kusin, urungan bi ku alata, urungan bi ku kakayaan, urungan bi ku bulakan, ga. Tanda ke concern ko hadja si kaam. In ajriya illa ala alladhi fatarani. Sa tungbas kun pen hinelat-helat kun. Ala alladhi fatarani. Yene pe inne helat-helat ko amban Allah bakas may penjari akuhin. Afala ta'qilun. Ine ga ke kam makatali me pong tinaig kalasahan. Yene si me pen Nabi Hud si may kauman na yan. So magdakwa Nabi Hud, gani ang helat-helat na bisan ini. Nangkoro may kitele ko itulay. Gani ate do te garo na gajite garo niya. Mian basa mian te do bisan ini. Sa tanda pagdakwa silan Allah subhanahu wa ta'ala. Niya may sinduwe criticize de mian basa may bakas mga jiin. Yene may tulabul ilm, wege magdakwa banggay bakas ngadji, abanggay ke urungan sin, wege nge khutba banggay mian ke urungan sin, wege meg seminar bangga niya sin, la ilaha illallah. Dembuay na amban iftira, dembuay ini amban mian puting, yene si siya bakas ngadji. Dumanan siya mamakuhin, dumanan siya mepiuhin, ge siya piu bangga niya. Mian pengurung siya. Sumagawa. Kaumanin siya o siya may tao mahatihin. Siya may ngurungan may guruhin. Sa piun piye may guru. Painta atawakan piye may bakas ngadji. Magdawar wisab. Nga khutba wisab. Siya gani agad jiri. Bisan ko atahat. Payaman biko may kuway tuli upama. Betad dinedikun may bakas ngadji ko upama. Bisan ka pe umabot level kun hap may level guru. Basa niya itedok ko kuwe tulay may sin miyaan amban simba. Pe miyaan balik-balik ako pe maggastuhin pege payaman ako pe maganalihin internet ko pe ako pe magbayarin. So dembuay namban may iftira pinain may bakas mengedjiin gay magdaawa gay miyaan ina ko inin gay masampay bangga niya basa sin teddori. Subhanallah. Suwe magtawbat may ada po ini bisarain ini. Sumagwa adat sin may siya karasulan duk yene men hutsele puas amban siya iyan mian ga pain Nabi Hud niya ase-ase ko ga niya helat-helat ko amban iyan may binisara ko ini malingkan hinalat-helat kuntung bas amban Allah subhanahu wa ta'ala ini ga kay kam makatali. Namisara may kauman nen nambung penne aga tinunuan wa Nabi Hud pebisaranin penne ya qaumi istaghfiru rabbakum o kam kaumanku mag-istighfar bekam tuju Tuhan bi Rabbul Alamin thumma tubu ilayhi duk magtawbat kam iyan si may laku-laku biyan si may pagsirik biyan si may maksiat biyan yursilis samaa alaykum midrara. Sinabab aman pagtawbat biyan pineturunan may kami Allah Ta'ala nikmat ulan amban dia ta langit tahinanghap iyan mian ketumbu-tumbuan bin tahinanghap iyan jambangan bin wa yazidkum quwatan ila quwatikum duk pe inne tantunen teed pinagtamba manamba wa Allah Ta'ala yene basagbaran bin yene kasaybaran bin kabasagin pinatambak dia tak kabasag inin may pong tinay kalasahan dalil we pegtewpatin ngurungan ka o kakasay pamaranan hangkan ipin may gurutin duman ke pinain dembua amban may keligtas ka o amban iyan may saki si jaman ko ituin inen
saki virus upama saki me ine ne pagtawbat tuju Allah Ta'ala bennal me pong tinai kalasahan dalil nen inin dinangkat amban kita bi balain, dinangkat amban kita bi sakihin, dinangkat amban kita bi iya nemiaan aramalahin, balain bang kita bi magtawbat pen Allah Ta'alahin thumma tubu ilaihi sidala Nabi Hud magtawbat kam si iya yursilis sama alaikum midrara pinaturunan kam ulan amban di atas langit magbarakat wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum duk pinagtamba manamba wa Allah Ta'alahin kasaybaran bin basagbaran bin wala tatawallaw mujribin duk da kampanya tahinang may kriminal tahinang mangga si syara Allah Subhanahu wa Ta'ala. So inin dalir may pong tinay kalasanangkan magtawbat kita si may bakas duseten bi magtahajjud sangim magqiyamul layl maku istighfar aman Allah Ta'ala sabab istighfar tabiyan pagtawbat tabiyan nga kasay pamaranan tabiyan na sinambungan kauman nin Nabi Hud alaihi salatu wassalam kauman nin manjari tuwas nin qalu ya Hudu ma ji'tana bibayyinati wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bimu'minin o penne Hud gay penne lebahan kami bang ine antan ine kemetetto ehan kami lay Gaypen na lebahan kami iene bakas sinumba metetto kemilay erwi sab ien sinumba kemihin si jaman ko ito inen. Wama nahnu laka bimu'minin. Duktan tunin gay kemi pen na magparatsaya si kao. Gay kemi kahagad si kao. Innakul sumagwa bisyara kamihin. Illa taraka ba'du alihatin hangkan kewiyo mopot ga bidda Hud. Hatu kewiyo tewa busyong we sinduwe amban me iye ni sentu kemihin. Hatu kewiyo mean ilaanat atawakan inaza buwe me sinduwe amban me sentu kami tu hangkan ne kewiyo mopot ga abidda mean pun sa iyo te bisyaranon. La ilaha illallah. Magwa siya amban kesebenalan bisyara kesebenalan binoonin pagtawhid tuju Allah Ta'ala. Wahyi amban Allah Ta'ala binoonin. Sinambungan huwag may kaumanin. Nabi Hud alaihi salatu wassalam. Ga keutek karuk tanda no. Dugge ambanan kami sinumba kemihin. Yene bakas sinumba memetetto kemilay. Dugge kemi magparatsaya si kao. Dugte kite kami keu hatu keu iyo tewa busung we me sinduwe amban sinumba kemihin inen. Hatu keu inaja buwe me sinduwe amban santu kamihin inen. Subhanallah. Mebe nalin po nebihurin balik-balik. Iye pe inalinan tewa usung we me santuhin nebihud. Nahangkan sunnat na inin me gete kole-kole nyabut si jaman kwe itu. Bisan luto o binisyaranun balik-balik kau me kontrabidahin. Balik-balik kau kaastilanin. Balik-balik kau mikil join. Balik-balik kau miyaan mangga niya anunin. Zawk nin peinde. Bangkyo may magis pasyalan may misbasilan. Akan dekeo balik-balik pinoputanin. Mamagesin. May magpainin. Way killjoy. Way ga niya miyaan ke-enjoy na ito rata bulak dunya inin. Na sunat may jahalis na inin. May pong tinay kalasahan. Balik-balik binisyarahan din. May toohin. Balik-balik binisyarahan din. May mo siya amban. Iyan miyaan. May megwa siya amban kabatalan magdilam kasyaban nalanin. Na pain Nabi Hud. Pain ne. Qala inni ushidu Allah wa ashhadu anni bari'um mimma tusyrikun. Naku itu pain ne. Pagay sa iyo bisarabin. Na ako pain ne bari. Tala na ko pain ne. At least. Bakas ko may kapasampay si Kaam. Bakas ko may kapaesab si Kaam. Na ako pen mukot ne ko. Si may sinumbabi iyo. Pasaksi ko pen Allah Ta'alahin. Ambat iya naksi. Duk naksi kam. Benal pen ne ako. Bari ne ko. Duk patala ne ko. Duk ga ne ko luu.
Iyan si may pagsyirikan biyan may pong tinay kalasahan. Pagsakay kita kole kauman nabihurin, iyan kauman ad, pagihato makalandu mian basag din, masisipin itekkahan azab. Sumagua, amban may basag din may pong tinay kalasahan, pen Allah subhanahu wa ta'ala, atabnuna bikulli ri'in ayatan ta'bathun, wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun, wa idza batashtum jabbarin, fattaqullaha wa ati'un. Kanian may kauman ad inin, yene miyaan pagnabihan Nabi Hud, bahan din magpetengge building hadja, ubos building amban batu. Bang niya trip de pinetengge, upama may puno, tekitere sa ili, may punuhin. Hapen na punumian hinang, hinang building, atawakan hinang luma. Tinudyo repi, bu inukilan, bu hininang building, hinang luma. Puasili hinang demiaan, pakaat daye na pinapenjari Allah Ta'alahin, nikmat Allah Ta'ala niya na may punuli, yan na may patuli, inambanan duwe, rigana runa, na peten na alai, sa hinang dihadya peglolaan nikmat Allah Ta'alahin. Hay, hawa basag may ainin. Watattakhiduna masani'a la'allakum takhladun. Ubus meghinang si seluyan buhe. Meghinang si miyaan kisuwa-suwaan. Pagge dembuan man may kikisa-kisahan na inin, yan kauman ad, pinagnakuraan magkulang maglabi si Shaddad. Si Shaddad. So waktu siya inakaakahan, sa inin, miyaan, surgain, niya astana nilai, niya kisuwa-suwaan nilai, niya kakabunan nilai. Bahan din isab tuo, pwede takaya kami rupen nga hinang yun na may in-story nuyo. Subhanallah. Takaya kami rupen na hininang yun na may in-story nuyo. Pwede na maghinang siya ito rata ulak dunya astana bahasa surga. Hangkan ni pagkadjamalan de me ni mat Allah Ta'ala hin me puno me batuhin bang niya trip de hininang building hinang de building iluangan. Usga na niya peten mian me peten na alai. Puasili maghinang siya pelebean buhe hujjan. Pihun kauman maghinang buhe hujjan, maghinang pelebean buhe, maghinang suba. Masani' inan sinin bima na pelebean buhe hujjan. Suba. Basa bigit takalewe niya suba le dalam surga ngehinang si isab turat tak ulak dunya ini. Puasili si dembua ini amban me kisane pinene me mahap-hap den de dalam kaumanin butini pun bahasa ien hurul in ien surga de me turat tak ulak dunyahin. Me aabuhan me atakabur manamalan. Pen Allah Ta'alahin wa idza batashtum jabbarin. Bang siya lumabay me kauman inin amban kauman, amban iene me kaahan, kauman me dengkepak, ga niya ilebihan weere, pinapati weere kemon. Upama me lumengan si, bang niya talanggal de kauman, ga niya ilebihan, pinapati weere kemon, siya sigain, iene oras miyaan me pong tinaikalas. Ngayon maana bisyara Allah Ta'ala, wa idha batashtum jabbarin, bangka mga mara padangka, asal padangka makadandok manamal abubing. Tanda nin, bang siya may tek kasi dembuwa kauman, inanyaya were kauman miyan, pinapatay, pagkadjamalan, ubus, megsiga-siga, atawakan megbos-bos, iyan si kauman tinekare miyan. Bang siya pinege siya miyaan, nebihud, iyan miyaan, si me kekehinang demiyaan, nambung me kauman inin me pong tinaik kalasahan.
nambung may kauman inin mian si bisyara Allah subhanahu wa ta'ala magkulang maglabi mian dalam surah Fussilat payaman kuraho dalam surah Fussilat pen Allah subhanahu wa ta'ala fa amma 'adun fastakbaru fil ardi bighairil haqq wa qalu man ashaddu minna quwwatan aw lam yaru anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan wa kanu bi ayatina yajhadun. Bang siya pineges when Hud dinakgay pagkadjamalan nikmat Allah Ta'ala dinakgay magtakabbur inibisyara rin. Fa amma 'adun bunipin Allah Ta'ala qauman 'adin fastakbaru makalanlo manamal abuhan din. Makalanlo manamal takabbur din. Fil ard dia tak bulak. Bighairil haqq duman niya dialim kasibenalan. Usyang paingan tapisi inibisyara rin. Wa qalu man ashadda minna quwatan sine sa pinne ba sa pabasag amban kami. Pen me kauman inin. May umat Islam, way sa hili tabisyara may kauman inin. Sabab, iyan baranden pinapanjari si way Allah subhanahu wa ta'ala, bidda hajirin ang bansinduhin. Ala arjahil akwal, tabasaku miyaan magbaha o si bang inetaman ang tapit si bisyara, inin si tinged pimipanjari siya, langkewan din, 6 metro pa 7 metro. Langkewan may ainin. Na hindi ito ako may piametro kui mian ko ito nali. May kulang maglabi may demetro dukte nga. Atawa kan may 2 metro isa umabot. Ana inday. May demetro dukte nga. Atawa kan may 2 metro umabot. Langkew-langkewan tibi may iyakan. Langkew ni peinte. Bang may Arab may 3 metro. Pedyata nalangkaw siya. Tabasakon by metro, duman by feet, natut ko ni miyaan, metro miyaan. So, langkawan din dukat jahan din, 6 metro pa 10 metro. Yene si miyaan tamanan tapit na bisyara. Sa bang si may kitab tafsir, misara nilang kewan yene kauman adinin dahatus astain sayili astain amban inin pitu pente inin magkulang maglabi asta metenga metro atau kan periawa billahi sayili astain amban siku haptangan namista keu sa inin taha nin mindahatus. Na may ainin hadya manamalan. Kauman aad. Dembuwa amban me kauman makalandu manamal hadjerin hangkan siya makapagpain wakalu man asyaddu minna kuwatan sina sa pinne basang mawasag amban kami hintura tablak dunya ininen. Na iyan may pong tinaay kalasahan, miyaan, hadyahan din. Nagainin mustahil, way hadya si. Tandaanin. Di, pa naman, may NBA. May NBA, nga siya ako may 7-6. May painte miyaan, comedy si Yao Ming. 7'6" si. 7 feet. Niya pe, 8'4". 8 feet, miyaan, tugunin 4. Ko bakas, turo si Jidda, hato magkulang maglabi, magpagpata, rusame, di si metal boss, oras miyaan. Dialim more. Na may amiyaan, magpayaman, no? Hadje manamalan. Nagay mustahil we niya manusia sa inin, bisan ngabot kuwe ito,
Niya te kita no may manusia mag 9 feet. Atau akan mag 8 feet. So, may kauman inin sa iin hadjerin kemon may pong tinai kalasahan. Nahangkan ni may pong tinai kalasahan. May kebisara may kauman inin sa waktu siya dinawahan dinaki magtakabur. Bisara rin, wakalu man asyaddu minna kuwatan. Sine basa pa ini tamanan tigas atawakan tamanan basag. Amban kami inin. Bese sa ito ni hadji kami hin. Pen Allah subhanahu wa ta'ala hin. Awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa asyaddu minhum quwatan wa kanu bi ayatina yajhadun. Way ga pa ini kitawahan daw Allah ta'ala mas lawi basag din. Basagnin. Amban siye iin. Pegi Allah ta'ala iyan may penjari siyahin. Sumaguwa kinian qawman adin. Si ayat kami yajhadun. Megkufur. May pong tinai kalasahan. Gay pakali. Si da'wa iyan ni qawman Nabi Hud miyaan. Na pagsakay sa hili gay pakali. Na tek kanay sab oras din. Pegi asal makalandok manamal abuhan din. Pegi miyaan sai ni basagan din duksaiin ni hadjihan din. Duksaiin ni miyaan hadji me baran din me pong tinai kalasahan. Nalai ni pinitekkahan siya Allah Ta'ala azab. Pinitekkahan siya Allah Subhanahu wa Ta'ala azab. Kaitan bibang ini pinitekka Allah subhanahu wa ta'ala sisihin. Pen Allah ta'ala dalam Quran ni. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي أَيَّامٍ نَحِسَاتٍ لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزِّ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنْصَرُونَ. Pinitekkahan pain kami, pain Allah Ta'ala wa kami. Yene kauman miyaan. Rihan sarsaran. Yene beliw makalandok manamal haggut nen. Beliw makalandok manamal haggut nen. Fi ayamin nahisa. Si illew pa inne, kaillewan magsunu-sunu. Delem kesigpitan. Yene oras pemetekka kami beliw miyaan. Liyudhiqahum azabul khizi. Azab al-khizi. Supaya tesulayde azab yene mekelandu pedesnin fil hayati dunya turata ablak dunya ininen. Wala azabul akhirati akhza. Wahum la yunsarun. Duk azab illaw akhiratin mas labi bisanen duk makajari pedinen. Wahum la yunsarun. Buorasi ganan niya nabangan siya bisan sinime pong tinay karasahan. Ketawahan bi, iyan na beliw pinatekkaw Allah subhanahu wa ta'ala inin si kauman Ad. Ben Allah ta'ala miyaan pinatekkahan si iyan na miyaan beliw si kauman de miyaan ganta pangajab siye. Ben Allah Ta'ala hin walamma jaa amruna najjayna hudan walladhina ma'ahu birahmatin minna wa najjaynahum min 'adzabin ghalidh wa tilka 'adun jahadu biayati rabbihim wa 'asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin 'anid. Wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawmal qiyamati ala inna 'adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi Thamud. Menjadi umat Islam pen Allah Ta'alahin iyan pen ni qauman Ad si waktu puting de ayat Allah Ta'alahin duk magmaksiat siya ne karasul-rasulan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk iye tinuhut din pagtakabur din. Duk iye ne pag-abu din. Tura ta bulak dunya inin. Natantunin teed pinatekkahan siya kami azab.
wa utbi'u fi hadhihi dunya la'nah. Pinetuhutan cewek kami turi tak bulak dunia ini la'nah, murka, busung. Wa yaumal qiyamati, duk ilaw kiamat, pinetekkahan cewek kami azab du isab. Ala inna adan kafaru rabbahum, bennal qawman adin, besyayin hajjirin, besyayin hajjitin degdan kafaru, megkupur siya Allah Ta'ala, ala bu'dan tantunin te'id, siksa, duktala, asya amban asya Allah Ta'ala, iyene qawman admiyan. May umat Islam, pinetekka wa Allah Ta'ala belyuhin si qawman ad, yene dalam suratu Haqqah, pen Allah Ta'alahin, sakharaha alayhim sab'a layal. Pinetekkahan si badju wa Allah Ta'alahin, pitun sangim. Wa thamaniyata ayyamin, duk walu elew. Husuman ga niya kebekat na megsisyong elewin, megsisyong basagnin. Hawa basag baliw inin tasubahat dalam kitab tafsir, dalam hadis daif, may pong tinaik kalasahan. Bang tek kabaliyuhin sa ili, bang makalabay dem buwa kauman, tebo o dem buwa kauman man, kemon lumaad din sampay aahin, ga niya ilebihan, taakupaw kemon, ganta petudyo yene kauman ad ini. Pente megtuhot ne beliyu, hinduk kemon, tebo o nili amban batu, amban amban building, amban kauman. Pihap iyene kauman admian. Buse pi hinantak duk badju, duk beliyu, may pong tinay kalasan, pen Allah Ta'alahin, sab'a layalin, pitun sangim. Pen miyaan Ibn Abbas, kemon beliyu, tura tak bulak dunya inin bang nihop, duk ulan, tege kontrol du. Te subahat wene dalam tafsir, megkulang maglabi si tafsir At-Tabari kapamasahan ko yahin. Tege kontrol du. Yene ulan pinepetak ang bandyata langit, hangkan nege tantu, bisan ilaseyan kaumanin, ge tantu, pesobra manama, laseinin, ge me, ngebut me umabot, puas building, sa pagbigay niya masih kontrolan ni. Te kontrol du, kinontrol malaikat din pen Ibn Abbas. Lemikian beliu niyo, tura tak bulak dunya inin. Me bagyo, me indabayo. Duman pe iyan pul basag manamalin. Dilem kontrolan pe iyan yene badyo, me miaan typhoon, me petek ka me tura tak bulak dunya ko ito inin. Cuma gua, bakas palabay dem buwa waktu. Ga kinontrol wa Allah Ta'ala ulanin. Duk ga kinontrol baliyuhin. Asal dinuhulan baya yene basagnin. Oras yene pangazab kauman ad. Ga kinontrol baliyuhin asal dinuhulan basagnin. Yene kauman inin. Duk yene zaman kauman newinuh. Ga kinontrol ulanin, asal dinuhulan patatanin, hangkan ni sampay puno, limun, welasein, si oras iyene pangajab duwe kauman inin. So, zaman kauman ad, yene si waktu tek kabaliyuhin si siye, ga kinontrol beliyuhin, asal inubus basagnin, ubus besesai ne basag beliyuhin, inadjal kauman inin sa baban lakulakure. Pitun sangim. Sedi pe amban pitun sangim lay. Ga niya peghegna ne. Ga niya ke parane. Sampay elew nen pe hinantak siya. Umabot pitu elew. La ilaha illallah.
Me badyo si zaman ko ito ininan bang pinatek kasi me dambua kauman enep tamanan basag me Yolanda. Si tamanan tek ka dalam Pilipinas may kulang maglabit tahun palabi na miyan inday bang pentahon. Sampai umabot typhoon. Tamanan basag na si kasaysayan Pilipinas. Iyan na typhoon Yolanda. Kebengdayan ahin akahante ke oras miyaan banis mati. Bubul building. Heba kayo. Sumagwa deelew do. Ubus po asili maglandfall sit dem Leyte. Duk si Samar. Tahala ni. Sa tekitebi bang sa ingay bakas nin. Pagay may kikita news duk kitebi isam. Sumagwa bang beliw may petek kasi kauman ad inin. Pangazab siya inin. Pagay makadandok manamal abuhan din. Makadandok manamal takabur din. Pitun sangim duk walu elew. Husuman pen Allah Ta'alahin. Continue ga niya kebekat na magsisyong elewin magsisyong basag nin. Husuman biya na mutatabian. Inagwa nin. Si dambua miyan amban me kisane. Allah alam si may Israeliyat. Pegsakay si kawalu elew nin. Pegpeen na ni siya dilem anure batuhin, dilem luma de batuhin. Pag-asa haget manamal ano rin. Luma rin. Hinokhot siya dambua o beliuhin pinagua. Bupinaipisan ko kantag pigpaipis semmek miyaan may pong tinaikalasahan. Pen Allah Ta'alahin. Fataral qawma fiha sar'a tekitenu qawman adin. Puas ang bantiniho beliulay. Sar'a kebengdeyan. Ko bengkaitig. Ganya taalam-alam. Kaannahum a'jazu nakhlin khawiyah. Ko siya kahantang batang hulma. Hebba kemon. Ganya taalam-alam may pungti. Matay kemon. Bisa siya na iyan miyaan. Hadji. May kauman miyaan. La ilaha illallah. Pen Allah Ta'alahin. Fahal tara lahum min baqiyah. Tinilaw Allah Ta'ala. Rasul din. Sallallahu alaihi wasallam. Fahal tara lahum min baqiyah. Ine niya kitelebbi. Amban may kauman miyaan. Tekiteno si jaman ko ito. Gana taalab-alab kauman miyaan. May pong tinaikalasahan. Ngayon jaman ko ito inan. Ga si ilabbihan ng Allah Ta'alahin. Ga niya sugsugan de. Si may Arab ko ito inin. Inalinan siya. Miyaan Arab ibadiya. Yeni Arab. Petek ka kauman samud. Kauman ad siya. Tartanto si kauman ad. Arab petek kapito para taulak dunya inin. Erumian ga niya sugsugan de gamot si jaman ko ito inin. Ga siya ilabihan wa Allah Ta'ala. Pinapatay si Kimon sa baban iyan ni pagtekabur demyaan. Sa baban iyan ni kerupang de iyan ni mamangga syara Allah Subhanahu wa Ta'ala miyaan. Bupain siya ni hadjerin. Nakao siya. Ando. Bang tege siya Allah Ta'ala mehedya amban kauhin. Inazab siya iyan. Uy, kao siya ke buyong ko ito iyan. Nungka kew. Siya Allah Ta'ala. Piyeho nga do kew iyan amban bulak. Kakagag no pe kew. Kumya kulay. Magdigas-digas mangga syara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gikiw tinalew iyan si may azab bakas may peleway si sila. Bang tege is hinantakan. Pinaipisan hinang ko bengkay teggi. Ko pakahulma. Kemon may aali ba siya siya hidjenin? Kao siya ba sa iyan? Pandak-pandak nuru iyan. Hidjejen nuru. Kakagag no pe. Mangga syara Allah Ta'ala. Kao siya iyan gitigiis na. Magsyukur kita. Nga kita inazab. Iyan ko may pangazab. Jaman tagna lewisan sa ingid jahulaka may manusya ako ito ininan. Sumagwa. Namasiru isab-isab binakite. Payaman may pele-pele miyaan. Yolanda. Tekitete biro bang sa inge bakkas nin. Ondoy. Tekitete biro bang sa inge bakkas nin. Kuwi tuin inin. Dumandu beliw pinatek ka Allah Ta'alahin.
Dembua aru hama gete kita menggangge amban lebe mikroskop. Gete kita ruk mata magbar mata. Sa payamanun dem dunyahin ko ito kemon tamanan basag ni Amerika, tamanan basag ni Italia, tamanan basag ni mian United Kingdom, may superpower. NATO, European Union, China. Pelek ku kemon si jaman ko ito inen. Hama aru. Pinetek ka Allah Ta'ala him. Tudyo siye. May pong tinai kalasahan. Ganiya. Eri plano gana lumayang. Train ganiya umubas. Bas ganiya kepeg biyahe. Aasien naan kemon. Ban petekang apkal syarahin gay tumekang. Dumandu beliu pinetek kahin. Hama aru. Siya ito ni kahalan dalam dunya. Inin azab. Si kemon gete kole-kole to rata bulak dunya inin. Sunnat na iyan amban kume jaman tagna. Sunnat na kume amban jaman tagna. Bang niya gete kole-kole to rata bulak dunya inin. Tantunen teed tapit-tapit si yene mapatag si me kauman te syubahat te bin inen me pong tinay kalasahan. Bisan kanian nen teggel kisaten bi garo niya mag-agad na may Pilipinas lagsok na siya iyan kemon. Ubus asal majawuhin gebe perehing kaba niya mian hukbah palabay tahun palabay asal masin hadja niya hatul duk niya mian sulut nagarutegal niya ni siya palabay niya ni siya may agi te kole-kole ini siya bahan me kauman inin ga pemintang yene si me kauman dumehelo amban siyele ga pemintang si kauman Nabi Salih, ga pemintang si kauman Nabi mian Hud. Yen kauman Ad besisay pangajabsihin. Niya ni sab kauman pegua bahan din wal megsingal timbangan. Bahan din wal maligaw si timbangan. Bahan din bang siya ngilu me kinakan atau akan buwas. Kinulangan we ere pinaligaw we ere yene me aahin. Pangandalan memelihin. We de kiluru tebelinen. Ine keo hati. Kinulangan we de me datangga atau akan kinulangan were me desuru, kinulangan were me dawasu. Inin bentuk maksiat din. Duk bahan din magganda riba. Bahan din magganda riba. Bahan din maganaksin. Sidang buat riwayat. Na pinetekkahan ni si Isab Nabi. Sa inin Allah Ta'ala gay ngajab si dembuak kauman. Gay ngajab si dembuak kauman. Samantaraan gay raw kepetekkahan we na rasul. Napin Allah Ta'ala wa ila madyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi i'budullaha warjul yawmal akhira wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Duk tujuh Madian pain ne. Si waktu sayli kahalan Madianin. Alin denin lahat Madian. Turab di alam Saudi. Lahat Madianin. Na pinebo open na isa buhay kami Nabi Shu'aib. Magdakwa Nabi Shu'aib umbul dem buwa dakwa ne yene kome dakwa sin kemon kanabihan lay u'budullah. Pagtawhid tuju Allah Ta'ala. Duk siya ilaw akhirat. Duk dinakgewe siya magpaka at turya tak bulak dunya inin.
Dinakgay siya maligaw si timbangan. Dinakgay siya miyaan maligaw bang siya magtakis. Inin, may pong tinaikalasahan, miyaan, hinang may kauman, painte anuhin. Nabi Shu'aibin. Naman jari, pen Allah subhanahu wa ta'ala, sidembuwa ayat pe, wa ila madyana akhahum Shu'aiban qala ya qawmi abudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizana inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin mahit. وَيَا قَوْمِ أَوْفُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسِ أَشْيَاءَهُمْ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. بَقِيَّةُ اللَّهِ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظٍ. قَالُوا يَا شُعَيْبُ أَصَلَاتُكَ تَأْمُرُكَ أَن نَّتْرُكَ مَا يَعْبُدُ آبَاؤُنَا أَوْ أَن نَّفْعَلَ فِي أَمْوَالِنَا مَا نَشَاءُ إِنَّكَ لَأَنْتَ الْحَلِيمُ الرَّشِيدُ. Pinagas siya kauman Nabi Salih wa Shu'aib alaihi salatu wassalam. Open ni kauman ko, numba bekam siya Allah Ta'ala. Numba kam siya Allah Ta'ala. Dukda kam merupang si timbangan. Dukda kam merupang si takesan. Dukda kam peniya tura tak ulak dunya ini magpakaat. Yene agama Allah subhanahu wa ta'alahin. Atawakan yene pahalaan man Allah ta'alahin. Mas labi hep-hap si kaam. Bang si kam magparatsaya. Amban yene may hininang biiyan. Ine bisyara kauman din. Nambong kauman din. Qala ya Shu'aibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u. Innaka la antal halimur rashid. O Shu'aib, hatupin ni siyang bahayang nuyan memeges kauhin, atawakan mamainan kauhin dinaak kami peges nu, amban mehininang kami ininan. Amban numba, amban penumba yene baka sinumba meteto e kami ininan. Atawakan yene hinang kami, sa alta kami hin magbaya-baya, sa ingge kabayaan kami. Hatu kayo pinages siyang bahayang nuyo. Innaka la antal halimur rashid. Basa bepin ka ulay magpating-pating. Duk basa bepin ka ulay magpetten-petten. Allahu Akbar. Sunnat sin me pini-7 bang gini nga tama pa 7 sisiye. Balik-balik binisarahan din. Aame me 7 siyehin. Kung jaman ko ito inin. Bang niya me 7. Iinekay siya mag-ustad-ustad. Ini kisah mag-alim. Pinain siya keturunan wahi na isab. Bang pinegis, amban niya na may kikahinang lahat. Ini bidda nandok, may bisara. Yan kauman na Shu'aib binin. Sa sunnat, si yene, bang pinaisiban, bugene, nga tama, paisibin siye, nasainin na iyan na may bisarain. May ainin. Si kayo na po siyang ayat lay, pen Allah subhanahu wa ta'ala, puasili magkulang maglabi may daayat pen in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu alayhi unib. Pen nga hepniya pen angut ko o may kauman ko pen Nabi Shu'aib malingkan pen nga hatul hadja may inan ka am hadja man kikahinang biyan wa ilaat dukge kampetek kahan azab amman Allah subhanahu wa ta'ala. Duk si Allah Ta'ala ko pen na magtawakkal. Wa ilayhi unib duk si iya ko pen na magtawbat. Sampai din ak magtawbat naman Nabi Shu'aib kauman nen gero pakali. Sampai din ak miyaan mag-istighfar kauman nen gero pakali. Kauman Nabi Shu'aib. Gero pakali. Ine pe bisararin puas ili pen qalu ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina dha'ifan walaula rahtuka larajamnaka wa ma anta alayna bi'aziz. Open ni Shu'aib yu pen nga ni ateheti kami amban me pinainno iyo
keikahan amban me dinedab nuyo. Allahu Akbar. Ayat. Paesib amban den buwa nabi. Sa pegi tinaplek ni pangatian kauman din. Kauman din. Ine bisyararin. Ga penne niya teheti kami amban me pinain nuyo Shuaib. Dukyo kaya pain tikiti kami aaga niya basag-basag no dilem kauman inin. Bang duman hadja pigi niya isa mebegan ka o kauman no larajam na pegtibagan kami kyo. Allahu Akbar. Wa ma anta alayna bi aziz dukaw yan dumanep kewian mulia si kami dumanep kewian ahadja si kami pereheng kyo. Shuaib ga ni atahati kami amban me kesinduehan ekekahan pinainnun. Dukte kiti kami ke ulam maga ni basag-basag no. Banghad jaga niya may began ka amban usbano pagtibakan kami keo. Dukdani keo maapil ni Shuaib. Tantunin pamayam kami kewin ga niya lagi-lagi no. Diki ru keo. Lamma ru keo. Duman keo pinahadja si kami. May umat Islam. Pagsakay na siya ili kahantang miyaan anuhin busyepi pinetekahan wa Allah Ta'ala azab sabab pamangga remiyaan laku-laku remiyaan Allahu Akbar payaman bibang ina azab pinetek kasisihin la ilaha illallah pinetekahan siya Allah Subhanahu Wa Ta'ala azab inutaraan siya pihak ko ayat nin pen Allah Subhanahu Wa Ta'ala antag namiyaan pen Allah Subhanahu Wa Ta'ala si azab ini kauman Nabi Shuaib magkulang maglabi paine mian pen Allah Ta'ala dalam Quran ni Muhammadiyah si waktu pedek kasi si azabin magkulang maglabi paine walamma jaa amruna najjayna Shuaiba. Pagsakay pa inetek ka azab kamihin yan si kauman Nabi Shuaib. Peligtas kami pa ni Nabi Shuaib. Peligtas kami pa ni Nabi Shuaib. Amban yan azab kami yan. Dukme yan magparatsaya siyehin. Wa akhadatil ladina zalamu sayha. Nan si inin inazab do isab kauman inin may pong tinai kalasan. Tagna pangazab si ayat niya na pinihakom yan. Inutaraan siya. Inutaraan siya may pong tinai kalasan 40 tahun. Panasan siya manamalan. Bang siya pegua, bang siya sigua, panasan do. Kok kahantang luwati ka panasan miyaan. Pagtaabot siya pesayindong perelem rumah de. Namba ni panas nin dielem rumah. Inin miyan azab pinetek kasisihin. Panas do sigua pagtaabot siya pesayindong manambahi panas ni. Puas ili nani heptek ka adzulla pain Allah Ta'ala inalak nalay ni siya megkegkeg. Pagi basa meglindem ni ene lahatin na kenya na megkegkeg. Uwe basa siyang inulanan ni siya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Siyang inulanan ni siya Allah Ta'ala. Na kenya ni pedawa inalak miyaan pasayindong dawa inalak men pagi landong ni. Uwe itu may pong tinai kalasahan. Ihip inalak yene pasayindungan demiyaan
pagsakay nila'y diyawa kemon kauman Nabi Shu'aibin pesaindong ko kantag lapuhan manambahi panas nin amban yene dilem inalakmiaan panas manamalan sampai eggas kemon yene may pesaindong diyawa inalakmiaan. La ilaha illallah. Ineggas yene kauman Nabi Shu'aibin duk panas yene sabab inalak pesaindungan demiaan. Tesubatu Allah Ta'ala dalam Quran az-zulla pa yun. Dembuwa pe amban azab de puat dehlu pe amban iin pen Allah Ta'ala him wa akhadatil ladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jathimin. Sedih pe amban azab uttara atawakan ileggi miyaan ceruk panas miyaan. Pinetekkahan cewa Allah Ta'ala azab ko azab iene kauman Nabi Salih. Inedlangan do siya isab may pong tinaik kalasahan. Inedlangan siya si Jibril alaihi salatu wassalam pen may anuhin. Yene ilang ambad diya ta langit ilang mekeleglag pangatian, ilang mekeumagad pangatian, bang niya makakalene, igen pinunong we talewin, yene we ilang ambad na talangit niyan. Si Jibril, bistahon, pinko, ilang. Gay siya magkatao-tao, bang amban peguan ilangin. Yene ilang amban diya ta langit, pinatek ka Allah Ta'ala. Sayha. Anay lamo din ang ban mainazab duk elang. Suwala ang bandiya ta langit. Ngelang papasag-basag. Te hinanggi te kontrol pakalere. Iyan elang miyaan. Sampay mekeleglag siye. Sampay makamatay siye. Pegi pakalete wiinin. Tege tamanan. Bang pesobra ni tekeleten bi. Iyan ang ban hadnin. Ang ban limitnin. Makapagkat na lang kan. Bang payaman be may headset bilu niya iyo bang pesobrabi pulnen ngurung warning penne makapagka at ildrambi pain bang PPLS biinin duk pakali kam si headset teggel na maananen teinin tege tamanan iyan miyaan tege este mamakale saonin iyan swalahin na i azab sisiyehin binustak we Allah Ta'ala hin pekelere miyaan, binangkag pekelere miyaan, dukswala ang bandiyata langit, yene ilang ang si Jibril alaihi salatu wassalam. Inajab siruk miyaan, ubus plus inajab pesiruk inalak, pesindungan de panganalan de megbo ulan, ini hati hidok ko chirinambuwa dembuwa ileggi, ko ikahantang miyaan iene tinunuk miyaan sampai bugtang siya kemon leggi sa baban niya ni uttara may petek kasi siya miyaan may pong tinaik kalasahan. Iyan may pong tinaik kalasahan azab yene azab si may megsirik dukbahan din megsingal timbangan si jaman iyan oras iyan duk mag-anaksin mag-anaksin duk iyan miyaan megsingal timbangan marama si takesan inazab siya Allah Ta'ala hin duk iyan azab miyaan iyan me kahalan masa iyan me kahalan kita kole-kole kume ang badyaman tagna ga niya 7 biinin bisarainin ga niya aat gete kole-kole tura tak bulak dunya inin. We gay siya pinasuleyan we Allah Ta'ala. Azab. Siksa. Tupera tak bulak dunya. Delo amban petek ka ilaw kiamatin. May umat Islam. Sarun taha na kitabi. Sumagawa ko na pinenlay. Inarutuli may a Pilipinin. Las. Suwi-suwi ko si Kaam. Yene sinik sa baban ketuas bungkog de. Sabab ketuas kok di si pakali si ayat agama Allah Ta'ala duk meghinang lemmi tamanan melemmiin yene kauman inin bidda isap manamalan
Subay subahat pigit tiyan kamanamal si zaman kue itu. May umat Islam pesuno silistahan. Yene me inajab. Ajab beseddi-seddi. Ajab makadandu peddinin. Ajab iyene miyaan amban Allah Ta'ala. Yene qawman Nabi Lut. Pakalehun bi azab me inin isab. Me azab iyene qawman inin. Makalandu ruwisab beddesnen me pong tinai kalasahan. Makalandu ruwisab iyene bisanin. Ini isab bahan me qawman inin. Pen Allah Ta'ala di dalam Quran ni maha mulia. Si qawman Nabi Lut alaihi salatu wassalam. Pa inni walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dar'an wa qala hadha yawmun 'asib wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل. من أمة الإسلام قوم النبي لوط mek kepongtinahan kami muslim yene tedok sasat tebiak samian mek bakla atau akan tomboy wang niya kam upama makakale yene nasihatin andu nasihat inin si kaam tanda lasa tujuh kaam pegua kam amban pegtomboyan biian pegua kam amban pagkapaklaan biian du sehat je iyan duk dilikaw manamalan bayak kita rugai dembua inin amban me kabair du sehat je yen inalenan liwat pagkasi-kasi lella yen ruk lella atau akan pagkasi-kasi dende yen ruk dende dembua ellew pen ayat tu binisita we malaikat yen Lut alaihi salatu wassalam binisita we malaikat Lut alaihi salatu wassalam pagsakay sa ili binisita we malaikat magpasarupa me malaikatin yene manusia na malaikatin bag siya magpasarupa me ahaplella siya me alisin manamalan duk me anhap manamal bustan din pagsakay sa ili binisita siya we kauman me an binisita we relut may malaikat inin misita dahil lu amban Nabi Ibrahim behure pasampay hap Nabi Lut alaihi salatu wassalam. Pagi Nabi Lut mian kamanakan Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. So dembua waktu siya pagka Nabi rin siya seddi kauman. Naman jari pagtek kaya na may bisita Lut miyaan may malaikat miyaan sampai susi ni Lut alaihi salatu wassalam duk meggamig gani atinin sababiyan ni si bisita ni miyaan na ini sa bahan anda na inin inumbul dem buwa gi pakali si iye inakahan we ni me kauman Lutin we niya bisita ni Lut me ahap lelaruk me ahap bustanin naihipin Allah Ta'alahin waja'ahu qawmuhu yuhra'una ilayh naihip tikka akahantikiw
kauman nin pihap luma ni pinagpain-pain ko mende siyang te budjew pili hap yene luma ni miyaan bu keniyaan me yene kauman ni miyan dehelu pemban i namighinang yene sayiat pardusihan yene miyaan peg kasi antara lela iye noruk lela duk iye ne dende ruk dende iye ne lesbian bang miyaan dende ku itu bang me ku itu me homoseksual iye ne miyaan peg kasa peg dembua antara lela duk lela pagsakay pi sa ili me pong tinai kalasahan naihip susi ne bilut ine bisaranin ya qaumi o kam kauman ku penne haula ibanati o penne me kerendehan te bitu o penne me dendelu hunna atharu lakum siye be mahalal si ka amin siye miaan andahun bi siye iye petoketanun bi syahwat siye petoketanun bi iye ne miaan nepsu bi iyan napsu fattakullaha magmataliw bekam si Allah subhanahu wa ta'ala wala tuhzuni fi dhayfi dabe ku pe iyaun bi pe inne si me bisitaku inin fen nebilut chosa dabe ku pe iyaun penne si me bisitaku inin alaysa minkum rajulur rashid gane ke penne niya makasayu bisan dembua amban ka amihan wene sa iyan umabot iyan miyaan pagmaksiat biyan ine bisyara qaumanin nambung qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi wa innaka la ta'lamu ma nurid nambung me qauman niyan laqad alimta ketawahan nurwi sabenne ma lana fi banatika gay kami penne magkalagihan si me anak no dendelu gay kami penne magkalagihan si dende ga penne niya napsu kami si me kerendahan niyo wa innaka la ta'lamu ma nurid ketawahan no penne bang inakabayaan kamihin Allahu akbar ketawahan no penne bang inakabayaan kamihin siya maananin kabayaan din yene bisita na bilut miyan me malaikat miyan penne bilut sa qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid bang hadja pe inne niya basag guruk niya gees ko atawakan niya pesendigan ku iye ne me basag amban me ahli pamilya ganta nung kaan bote kampene me bono sabab iye ne laku-lakubi medemi manamal iyan ketuhan be me pong tinai kalasahan zaman Nabi Lut me pong tinai niya club de te subahat magkulang maglabi dalam suratun namal public club miyaan tebiya sa men pegjubulan antara lela ruk lela pinayaman sa ili miyaan 20 megtingko-tingko in lela ruk lela ubos si deluan den sa ili miyaan magkasikasi antara lela ruk dendehin public place inin jaman ne nanan si inin sinesaan Nabi Lut atau akan inakahan ni Nabi Lut may bisita niyan may malaikatin qalu ya Lut misara may bisita niyan may malaikatin ya Lut open ne Lut inna rusulu rabbik bennal penne kami tu malaikat pinebo hadjawe Allah Ta'ala tujuh kau pinebo wa Allah amban Allah Ta'ala tujuh kau lan yasilu ilaik tantunen penne gay siya penne dake sushe gay keu te kuriri anwere sumagua paasri bi ibadi tahala keu me insangim amban kauman no inin paasri yene petulak sangim al isra paasri bi paasri ya lutu inna rusula rabbik Fa'asri bi ahlika bi qit'in min al-lail. Buohon penne ahli pamilyanun tahala me insangim.
Wala yaltafit minkum ahad. Dake peneng elebi bisan dembuwa amban me pamilyano miyan dake ngamban. Illam ra'atak malingkan andano iyan ambananon ni. Pegi penuhutan meg kehinangan yene meghinang me melemi miyaan. Andane miyaan. Ambananon ne pene andano yan. Song iye pein ne ketekkahan musibah bala ko metek kasime kauman no yan. Wa inna maw'iduhumus subh. Bennal janji de iyan kauman no yan. Ketekkahan si azab subu-subu miyaan. Alaysa subhu biqarib. Weduman ne kepen ne subu-subuhin tapit. Maananin genetik gel iye ne me kauman miyaan. Me umat Islam. Ini pegtek ka azab Allah Ta'ala hin. Painni. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. فإني فلما جاء أمرنا si waktu netek kaazabin si siya subuh-subuhin ne pente dumeluan ne lut duk me ahli pamilyanen malingkan andanen painne si waktu netek ka azabin ja'alna 'aliyaha safilaha binulangka itu kami bulakin. Binulangka itu kami bulakin. Binulangka it bulakin ambandiawain ambandiatain ambandiawa. I azab sisihin. Tege si Allah Ta'ala binulangka it bulakin pinagseliw pinagsuwi wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil bupe binuntol we kami ruk batu binuntol we kami ruk batu amban sinaltun amban dilem narka ubus batu miyaan musawwamatan 'inda rabbika wa ma hiya minadh dhalimin biba'id. Batu miyaan may pong tinai kalasahan tiap-tiap dembuwa kauman lutin tege suku kome supply tege kopon mian suku po si ano mian po si suku po si ano mian suku po si ano sa inin batu pemuntul si inin keniya duk alen ne batuhin gay labo mian batu dembuwa in pisi dembuwa eru kaleboan nen asal si depu batulay binuntul si amban diata langit binuntul si amban diata langit didembuwa sampai leglag kemon bobinulang kait iyan ni lahat pelehan demian. La ilaha illallah. Inin azab makatalew. So, mas inin makatalewin. Tugu ayat tu. Kante kam, tugu ayat tu. Makatalewin. Ina tugu ayatin. Pa inni. Wama hiya minadh dhalimina biba'id. Tantunin azab pangazab kami siyemiyaan. Gairu ien tala niya waktu ne paatag duisab. Iene bang niya anyaya. Meghinang. Kuya me iene kekehinang kauman niyaan. Inin mas lebih makatalewin. Inin mas lebih makatalewin me pong tinai kalasahan. Wa ma hiya minadh dhalimin biba'id gay pa inne tala paatag iyan ame azab sinubahat inin bangke ni annen anyanya ni dilem kaumanin bangke ni annen magmaksiat ni dilem kaumanin pen Allah Ta'ala hin pen Allah Ta'ala hin dilem suratul kahfi maggulang maglabi dilem suratul kahfi dan Allah Ta'ala hindam suratul kahfi ayat ne pe inne watilkal qura pen Allah Ta'ala hin watilkal qura ahlaknahum lamma zalamu
waja'alna limahlikihim maw'ida. Iyan pin me kauman, binubul we kami. Inurungan we kami azab. Inurungan we kami siksa. Inurungan utara. Inurungan mian pemulang kait bulak. Inurungan badjo. Inurungan baliw. Binuntul ang banda ta langit tuk batu. Ahlaknahum. Binsana kami siya. Lamma zalamu. Si waktu siya nganyaya sin ginhawa barande. Si waktu siya may ginang maksiat. Si waktu siya iyan miyaan mangga syara Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma waja'alna limahlikihim maw'ida. Dukinangan kami waktu. Time. Pangazab kami. Iyan si may kauman miyaan. May pong tinaik kalasahan. Nansi inin laas bisyaraku si gitebi. Iyan si may kisate bi miyaan. Azab kemon na megbayuan miyaan. Problemahin may pong tinaik kalasahan. Ene me ketwas kok me kauman miyaan. Tiyaru kita bikebehegian. Yene gi pakali me kauman miyaan pengehinang dagayre si me kenebihan de miyaan. Tiyaru kita bikebehegian si zaman kue itu nginang dagay me ulama gi pakali. Yene pag anak sinde miyaan tiyaru kita bikebehegian kue itu geru kita bipakali. Yene peg singal timbangan demian tiaru kita bikebehegian kue itu geru kita bipakali. Sali rumeg paligaw si takesan atau akan si timbangan. Yene pagkapakla peg ketomboy, peg keles, peg homoseksual, zaman nabilut mian, tiaru kita bikebehegian si zaman kue itu geru kita bipakali. Nabang panisab ge umabot. Pinetek ka Allah Ta'ala bisyarane wa ma dhalika minadh dhalimin biba'id. Dugay hepi talah mi azab ien pen Allah Ta'ala hain. Si me aanyaya ko me kauman ien. Bangkenyaan din pesobra ni ine kalaatan din. Siya payaman bi ko itu kahalan tebi dunya tebi ko itu inen. Legal ne ko itu pagkawin dendehin dukden de ruklella sampai si Pilipinas song pinaglaban we di dalam senator dalam kongres inurungan rakyat para kinawin lelahin duklela dendehin duklela le dalam lahat legal ne ko itu pegzinahin ka ba Valentine's Day mekepenno sogohin me amig zina duman meglewle kebini me pong tinai kalasahan. Mag-anaksin sampay Muslim, akahan tekew. Ene usahahin, bang pinainan, genete kole-kole sa zaman ko ito inen. Magganda riba. Megsingal timbangan, geru te kole-kole. Baya pa siya, usahare ne ko. Geru pa kale me kaman. Pegsirik sa zaman ko ito. Fiesta Nazareno, agen kawa tahun ini nang dalam lahat te. Dialim miaan dunya inin gak niya we. Dialim inja penwe kesirikan. Wegi pinetek ka Allah Ta'ala. Si zaman ko itu inin dembua amban me pemintangan si kitewi. Iyan sakit ta'un. Atau kan iyan me virus inin me pong tinai kalasahan. Demboin amban ayat ne. Tasubahat tewi me kikisa-kisahan miyan pemintangan an si kitewi kemon. So, bang payaman no, sinababhat to sa penno newe maksiat dalam dunya inin ko itu inen. Tiyak kita pinetekkahan ibtila. Azab yene si meginang maksiatin. Pinetekka si kita inen. Duk si kita mu'min testing rahmat. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. So may umat Islam. Emian kisaten bikemon. Si zaman miaan, zaman tagnalay. Tantunen teed. Papateng kita. Payaman bi. Sine kekegan bi ko itu. Gak kayo te bilang amban pans may showtime. Atau akan may magandang gabi vice. Kegan kayo mayaman ni. Mag-promote sin kabaklaan. Mag-promote sin iyan miyaan. Keg homosexual ini. Gak kayo te bilang amban may kegan mayaman ni.
Garu keu-kegan amban me te bilang mayaman me. Iene me kauman inin. Nia me video viral bang petek ka mag-asuk di alien Facebook. Uwis kegan pe ke mayam-mayam ne bes kita nu ne megdende-dende. Lelahin maksiat hajat tuju Allah Ta'ala. Garu keu-kegan mayaman ne. Garu keu lamu damban me pans ne ini. Inin bang upama umabot ni sa inin si zaman ko itu level pakarajaan tendi. Repong tinai kalasahan. Suwi kita mimigtewat tuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, inin pemintangan bisan taha kisah tebimiaan, bisan taha kisah kenabihan tebimiaan, pemintangan inin si kita bikemun, duman-duman amban aku, sa amban Quran Allah Ta'ala, sukul niya patambay-tambayan tebi, kelepasan waktu tebi, amban wal megletob ga bidda, miaan salam doa si kaam kemon, maid neku, salam doa si kaam kemon, gene kam tunak-tunak, kudang buat perembuak, bakas na rukam tunak-tunak kuan cini si live TV ganta siya Pilipina si sab. Salam dua si kam kemon. Bangkit TV pan inurungan pahala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdihi. La ilaha illallah. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.